Yaakubeiha. Akabeiha. Yaaguza eitaka ryawe. Yaaguza eitaka rya ishe. Yaaguza faamu ya ishe ngu naakwiha omu kihome akakubeiha. Nga akamwihayo. Ekyo nimujurira abaana akamwihayo. Akashashurayo emitwaro egi. Emitwaro etaano. Emitwaro egi. Aa, Kenny akacwekyereza eitaka ryangye arikusherura miriyoni 50, tizahika. Yaataaha owaabo tatazaara yaamuguriza ebibanja yaatsya miriyoni 50. Mbwenu ak'emitwaro etaano yonka niyo yashashwire omu kiro. Gumwe, ebiri, eshatu, eta. Halo, Noha? Switi. Switi? Ogu ni Kenema. Kenema omukazi wangye? Ee. Yaaba ogwo embwa yangye ekaitwa enjara. Oraara ota shi? Halo? Halo, Noha? Switi. Switi? Ogu ni Kenema. Kenema omukazi wangye? Ee. Yaaba ogwo embwa yangye ekaitwa enjara. Oraara ota shi? Nindaara gye Switi noraara ota? Kenema ori okwo omunsi z'abajungu toine shonga? Ego. Hariho ata? Ah niharungi tihaine shonga shana okwo omu Uganda. Uganda n'obusingye bwonka. Eeh. Eihorere. Hati. Eeh. Beitu taata wangye naraara ata? Ah muzeeyi mutayayire nyimwebazyo. Aha. Namusiibira eizooba ryona yakumbuuza yaaba ninkira kugamba naiwe namubiha ngu ninsiiba ningamba naiwe aha setirayiti. Eeh. Nayohereza sente omu Western Union. Ohereza esente omu banka? Omu banka? Ego. Tinkumanya yaaba noobaasa kutunga time okazayo okaziihayo okazimpeera muzeeyi. Mzee tatazaara. Omugambire oti Kenema yaagaruraho eitaka eri yaakuraganiise. Kenema waagarizaho eitaka eri tatazaara yaacwekyerize arikundeerera ngu ndi omu kihome? Ego. Waarigarizaho? Yaakujuma nfiire. Hello. Hariho esente ezindi ezi ndiyo ninza kwohereza hati hati. Haine ezi waakwohereza zitari ezindi ahi tatazaara? Ezi n'ezangye naiwe. Ezi waakwohereza n'ezangye naiwe? Ee. Aro. Kwonka waareeba waaheza kuziihayo, naakweshengyereza puraani y'okubanza gyezaho kureeba ngu waagura eitaka, waayombekaho enju, Waashashura amabanja agu naatsigire, reero obone kukora ebi orikwenda kukora. Mbwenu emu esente ezi waanyoherereza ezangye naiwe, nizigura eitaka, zombekaho enju ya pamanenti, zishashura amabanja, zishaazeyo baransi? Ego. Otakarugire aha simu nyine ekibuuzo. Okazaarwa ninga okahanantuka ahaiguru wayekananga ahansi? Nkuhuriire otakaruga. Ayaa. Kwonka Ruhanga akahanga omukazi. Yaamuheereza rukundo, yaamuheereza obukozi, yaamuheereza embabazi, yaamuheereza okusaasira. Kenema akansaasira. Aha bihagaro ebi yaatsigire nkozire, kushanga mazima naabaasa kugaruka ayekomorora esente y'ekikazi aginyoherereza ngu ngure entunguuka. Kenema akansaasira. Hatiiya mbwenu abatuuze b'omuri Mbarara abaguza eitaka baaza kumubura. Kandi ninza kubashaba bansaasire. Arikuguza eitaka miriyoni abiri ninza kumuha shobo. Ekyo nimuza kukinsaasira. Ha, reero twine abashaija n'abakazi ngu bo n'abagaiga bambarira ngu baine amaju harimu za toyireti aba hati naanye naakugyombeka pamanenti nteekemu toyireti nimuza Neera owaanyu neera owangye tugwe draw. Yes. Amazima mpaho reeba emyezi yaaba eshatu ena ngyo yahwaho tindikumureeba. Naaza kuraara naaraba ow'abandi bakanteera ezimba kutayantiire muha tarafurukire Ruburoga Ruburoga Takakibaasa eki. Kanyonza. Obaire iwe shi munywani wangye? Nogamba ki? Ka ntiine nshonga. Mbwenu ndeka ondereere nyine oburuhe. Oburuhe shi bwaruga nkahi? Mbeire nimbara esente bwanseseraho. Hapana. Haza mara Ruburoga n'omu byandeeta na n'ekyo kiro. Ekya. Empiiha okazitimba nkahi? Hati Kanyonza, ori munywani wangye nkuzire naiwe aha kyaro aha. Kanyonza, reeba ninkurahirira ninkugambira amazima, esente ezi mukunyeterera ngu n'ezangye, n'esente y'ekikazi ya Kenema. Noomanyisa ki? Haine eki otarikumanya? Tukaba tutwire aha nyowe n'omukazi wangye Kenema. Naashoora obushwere bwangye haza naataataganisa ekitiinisa ky'eka yangye. Obwo ntwe ak'eishomero. Webare munonga kwijuka. Noijuka Kenema akacwekyereza ebintu byangye byona byabaho. Tarakomire aho akaba naine milioni 50 yashoora aheeru y'eka yaitu yataaha owaawe. Tata. Akacwekyereza ebintu bye byona, yatsya miriyoni 50, yandihirira, naaruga omu kihome. Ekyo ninkiijuka kurungi. Eka yaitu ekataahirirwa obworo kuruga obwo. Eka yaitu ekabonabona, ekateeka ebyara omu nyindo ahakuruga obwo. Kanyonza, omukazi wangye akateeraho yemuka yaagyenda aheeru seeri y'amayanja. Waaza Buraaya? Webare munonga okwishuka. Ahu ndikugambira Kenema yagarizeho eitaka rya tatazaara eri yacwekyereza arikundihirira ngu nduge omu kihome. Ruburuga niiwe ogume oreke kubiiha ekishuba. Hati we yaarahuka ata? Tindateirwe n'obu zaakuba shiringi emwe n'esente y'ekikazi ya Kenema. Tagumira aho. Kenema ahu ndikugambira eitaka ryaitu eryacwekyereziibwe arikundihirira kunyiha omu kihome yarigariizeho. Ntateirwe n'orucwekyere. Naryo yarigariizeho. Ntateirwe n'orucwekyere. Kenema esente y'ekikazi yaagyezikurira aha mwiko yaaginyoherereza. Enju ehenzire abantu amaraka bakushamara, egyo enju neyo, egyo enju neyo, egyo enju neyo. N'esente y'ekikazi ya Kenema. Toteireho eya Desmond. N'obu rwakuba orucwekire. Hati eki naareeba n'owangye agitembe. Eh! Hoona shi empiiha we azira kukiza ata? Kenema ndyamujuma nfiire. Kenema n'omukazi w'omukozi. Kenema aine omutima gurikusaasira. Kenema akansaasira. Reka mwana we n'ekyaba. Aba ki mwana we? Nyoko yaafa. Bambe owaabaire naakunda nyina. Bambe huumura. Owaabaire naakunda nyina. Sore bambe. Iba woha. Akabokisi k'obwongo kaafumuka. Nyowe naafa nyowe. Nyowe naafa. Kenema atakasherwa haine ou yaabandize kusherwa. Hati omushaija owaabaire amushweire niwe yaafa. Kenema atakasherwa ngi haine eka ei yaabandize kusherwamu. Eka ei yaabandize kusherwamu omushaija owaabaire amushweire niwe yaafa. Hati ku naaheza kuhurira amahurire ago nyowe nkaija Kenema munywani wangye kwonka tindikumanya nibaziika ryari. Hoona shi ruborooga nkamanya ngu tugamba kimwe, tunywa kimwe, tukora kimwe, okantura kimwe mazima okunshereka egi naama. Kanyonza, Ebigambo ebi waahurira aha, oku waabihurira nikwo naabihurira. Tugire ngu tihaine eki orikumanya? Kanyonza, Tihaine eki ndikumanya, ebigambo ebi byahendagura omutima gwangye. Mbwenu ogwo mwana yaahuurukana shi? Hoona shi ku ahuurukana, arira munonga, agamba ebigambo by'okufa. Mbwenu yaahaba? Ruhoro tibyayetegyerezibwa. Mukazi, amaisho shi ogakwitse omu ngaro n'enki? Musibira gye Yego. ebizibu. Ebizibu kandi byaruga nkahi? Ebizibu. Ebizibu byaruga hi? Iba wa Kenema yaafa n'omwana yaafa. Byataahamu n'omwana. Kenema shi akaba aine omwana? Omwana omwe shi. Basi. Kenema. Kenema akabanza kushwerwa aha rubaju rwa Ndari riino eri riino rimu emyaka 13. 13 yonka? 13. Ai nga Mukama ka yakiire. Kenema yazaara abarongo. N'obu ari ni Naarongo? Ni Naarongo. Wahwa. Kenema yaataho Kiiza. Kenema yaataho Kamara. Niwe yaafa na ishe wa Kamara yaafa. Kenema atakashwirwe omuka omwe, aine eka ei yaabandize kushwerwamu. Yaazaara abarongo, yaabakurasa Kiiza, yaataho Kamara omwana owa kana. Hati ogwo omwana Bucura niwe yaafa, na n'ishe omwana owaabaire iba wa Kenema nawe yaafa. Nikyo ekyo kyenyine. Nyenda oreebe omukazi ogwo n'ekyemerero kye n'oburungi bwe n'ebigambo ebikumurugamu, haza ongye ngu naabiiba. Mbwenu hati ruhoroga mazima, amaisho g'ogu mukazi nk'oku okugareeba n'oburungi bwe akaabiiha. Hati Atakubiihe ngu mbabiihe, nakwenda kuki. mbabiihe, mbabiihe ki baana Nga bangye? amazima tokaabiiha. Omukaikuru w'amashokye abiri erya mutare n'eririkwiragura mbabiihe ki? Nga amazima tokaabiiha. Kandi ekindi mushaija we, Kenema akakubiiha. Akabiiha ki? Kenema akakubiiha. Akabiiha ki? Yaaguza eitaka ryawe, yaaguza eitaka rya ishe, yaaguza faamu ya ishe. Ngu naakwiha omu kihome akakubeiha. Nga akamwihayo, ekyo nimujurira abaana. akamwihayo. Akashashurayo emitwaro egi. Emitwaro etaano. Emitwaro egi. Aa, Kenny akacwekyereza eitaka ryangye arikusherura miriyoni 50 tizahika. Yaataaha owaabo tatazaara yaamuguriza ebibanja yaasiha miriyoni 50. Mbwenu ak'emitwaro etaano yonka niyo yaashashwire omu kihome. Gumwe, ebiri, eshatu, etaano. Aha mudidi gw'esente. Niyo yaakwihire omu kihome. Ezindi miriyoni zakaziteeka nkahi? Ezindi akagurira omushaija we n'abaana be eitaka, yaabagurira faamu, yaabombekyera enju neereeba nk'omuntu neereeba ngu. Ah, ah, kandi mbwenu egi yo n'enju kumara. Yayayayayayayay. Ekyansaasa n'okugira ngu baafa batabiriire. Mbwenu ogwo tiwatwerezayo ez'amaziika? Baana bangye naagyera kutwarayo akatookye n'ekikopo ky'ebihimba omu nduga nyowe tinyinemu. Iwe muntu omwe. Na rufu arya tufiire rufu ima rufu Ruhura, kubi. huumura, kungaanya amagufa gaawe oyemerere nk'omushaija oyehamye. Abashaija ebyo nibyo tureeba. Nibyo tubugana, yehamye n'emanzi. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halikaleba. Nyine amaani, noza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, noza kukakasa ngu nyine amaani.